Það ljóst. Blóndís Perla með sendingun hér, Gunnhildur Issa með hlaupi og skattar hann niður og hér Elín Metta Jensen sem að brjóta ísinn fyrir íslenska liði hér á 65. mínútu, skoraði tvö gegn Ungverjum, skorar fyrsta marki hér, Ísland 1, Slóvakía 0, þetta var búið liggi í loftinu í smá tíma hér í síðaráleik, við náðum að auka pressuna, hægt og rólega, Elín Metta opna að búa til færi hérna á tvö, rétt á undan, Núna sáum bara þetta sjálf, 13. landsliðsmark Elín Metta Jensen í hennar 44. landsleik. Gunnhildur gerir vel, skallar hennar niður. Elín Metta leikur á Hassaníovu og hún fyrst þess að sigra Maríu Korensíovu í markinu 1-0. Svona átt að vera. Nú þurfum líka að standa vaktina áfram, ekki gefa Tommi eftir. Vel gert, Ingibjörg.